Хъӕуы цард ӕнцон кӕй нӕу, уӕлдайдӕр хӕххон районты, уый ног хабар нӕу. Кӕд хицауад архайы хъӕуы цӕрджыты фадӕттӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, уӕддӕр ацы хабарыл хъӕуы нырма дзӕвгар бакусын. Нӕ абоны ӕрмӕджы уӕ хонӕм Уӕлладжыры коммӕ, кӕддӕр йӕ кӕрдоты хӕрздӕф ӕгас дунейыл кӕмӕн парахат кодта, уырдӕм. Ныр уыцы рӕстӕджытӕ фӕстейы аззадысты. Не сфӕлдыстадон къорд араст Уналы цӕрджытимӕ аныхас кӕнынмӕ. Хъӕуы уавӕртимӕ зонгӕ кӕнӕм сымах дӕр. Хуасдзауты Алинӕйӕн ныхасы бар. Ӕккӕлаты Зоя Уналы 30 азӕй фылдӕр цӕры. Уыцы рӕстӕгмӕ хъӕуы цард зынгӕ аивта. Раздӕр-иу сӕм адӕм дӕр фылдӕр уыди, стӕй кусӕн бынӕттӕ дӕр. Ныр, хъыгагӕн, сӕ хъӕуы царды уылӕнтӕ зынгӕ ӕрмынӕг сты. Уыдис нӕм челосовхоз, уыдис нӕм дӕргъты дыргъдон. Адӕммӕ уыдис йедтӕ участоктӕ, кастысты сӕм ӕмӕ-иу Арендӕ кӕмӕй куыстой, уымӕн-иу ӕрдӕг уымӕн, ӕрдӕг та чи йӕм куыста, уыдонӕн. Тынг хорз цардысты адӕм, вот дзы совхоз уыдис, уӕддӕр дзы уыдис соковый цех, адӕм куыстой уымыты дӕр. Ныртӕккӕ хъӕуы цӕрджыты фылдӕр хай сты ацӕргӕ адӕм ӕмӕ куыст кӕмӕн ис, уыдон. Ӕдӕппӕтӕй Уналы цӕры 200 адӕймагӕй фылдӕр. Бирӕтӕ дзы дарынц фос, иннӕтӕ та сӕхи снывонд кодтой зӕххы куыстӕн. Зоя дӕр йӕ дыргъдоны зӕрдиагӕй кусы. Ис йӕм чылауитӕ, алтъамитӕ, фӕткъуытӕ, стӕй бирӕ ӕндӕр дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын уыдон стыр ӕххуыс сты. Кӕд хъӕуы цард зынгӕ фендӕрхуызон, уӕддӕр ӕй Зоя ницӕуыл аивдзӕн. Адӕм цардыуагӕн хъӕугӕ лӕггӕдтӕй ӕххӕстӕй ифтонг не сты. Газ сӕм нӕй, уымӕ гӕсгӕ тыхсынц. Рацафоны же тыхсын байдайӕм сугыл. Суджы машинӕ у 15 мины. Ӕмӕ иу машинӕйӕн нӕ ахӕцдзынӕ, дыууӕ-ӕртӕ машинӕйы хъӕуы, цӕмӕй дын зымӕг хорз уа. Ныр, допустим, мӕн хъӕуы дыууӕ машинӕйы, мӕ ӕз иунӕгӕй цӕрын ацы хӕдзары. Иннӕтӕ горӕты сты. Фӕлӕ ис бирӕ стыр бинонтӕ чи сты, уыдон ӕртыгай машинӕтӕ балхӕнынц. Уналы цы ӕхсӕз сывӕллоны ис, уыдон скъоламӕ цӕуынц Мызурмӕ. Раздӕр хъӕуы клубы архайдтой алыхуызон сфӕлдыстадон къордтӕ. Ныр дзы сабитӕ уыйбӕрц нал ис, стӕй бӕстыхай дӕр базилинаг у. Уыцы иу ран ӕрбынат кодтой фельдшерон-акушерон пункт, почтӕйы хайад ӕмӕ администраци. Хъайтаты Валя бирӕ азты дӕргъы кусы Уналы фельдшерӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй лӕггад кӕнынц 133 адӕймагӕн. Фыццаг медицинон ӕххуыс райсынмӕ сӕм ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ ис, фӕлӕ сты зӕронд. Уӕдӕ бӕстыхайы кой дӕр скодта. Ӕрӕджы йын йӕ рудзгуытӕ раивтой, дон дӕр ӕм бауагътой. Зоя куыд зӕгъы, афтӕмӕй райдыдтой хъӕбӕр хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕныл кусын. Уый цӕрджыты ӕнӕниздзинадыл ӕнӕмӕнг хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн. Тынг хъыгдары, уый тыххӕй мӕ рыг, уый иууылдӕр фабрикӕйы цыдӕриддӕр уыдысты, йедтӕ, отходтӕ, уыдон иууылдӕр ам сты. Нӕ нӕ дыргътыл дӕр фӕбӕрӕг и, адӕм дӕр уыдон куыннӕ хъыгдары, улӕфӕнтӕн ӕцӕгдӕр хъыгдары. Фӕлӕ йӕ алчидӕр цин кӕны, кӕд кӕдӕй-уӕдӕй хабар фӕрӕстмӕ ис мӕ кӕнынц. Хъӕуы администрацийы хицау Мӕргъиты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд сӕ гӕнӕнтӕ бынтон уӕрӕх не сты, уӕддӕр архайынц сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Раивтой дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ, хӕстӕгдӕр рӕстӕг базилдзысты фӕндӕгтӕм. Уӕдӕ газы хъуыддаг дӕр искуы размӕ фенкъуысид. Уыимӕ ма хъӕуы фӕзындзӕн ног куыстуат. Бынат радтам молочный комплексӕн. Здание фӕстӕ нӕ кодтой, бынат дӕр сын скодтам, уӕгъдӕгӕй федтам, ӕрластой, конструкцитӕ ӕрластой. Аразын байдайысты, куы саразой, ӕнӕхъӕн комӕй дӕр адӕм ласдзысты ӕхсыр, ӕмӕ дзы куысты бынӕттӕ дӕр уыдзӕни, адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ацы аз Уналӕн юбилейон у. Кадджын хъӕуыл ӕххӕст кӕны 410 азы. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы администрацийы фӕнд кӕнынц егъау бӕрӕгбон ныззилын. Фехъусын кодтой хъӕуӕй рацӕуӕг адӕмӕн дӕр. Ӕмӕ сӕ искӕмӕ йӕ фыдыуӕзӕгмӕ истӕмӕйты фӕкӕсыны фӕнд куы разына, уӕд ыл сӕхи нӕ атигъ кӕндзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ.